Awe nos ta, awe nochi nos ta na MFA Savaneta, unda ku nos ta kulminá serando e parti di sinku siman di e e proyekto aki, unda ku manera mi a bisa bia pasá e hende muhernan ta haya módulonan di diferente temanan i awe nos ta klousur'é. Eigenlijk e ta kuater siman di módulonan i e último siman nos ta tenele pa siña e hende muhernan business etiquette i awe nos ta serele ku make-up. So e ta algu ku nos ta agregá na e kurso pasobra kua hende muhé no ta gusta tin un make-up perfekto. So pa kompletá e workshop nos ta hinka esaki tambe aden i ora pa nan bai solisitá, kon tambe bo ta solisitá? Kon bo ta papia, kon bo ta sinta. So e ultimo dos, e ultimo siman nos a trese e temanan ki dilanti. 20 hende muhé, dus nos ta purba bai, esaki manera nos ta bisa di kuater edishon. So nos ta bai ku 20 hende muhé pasobra e grupo ora bo hasiel e grandi e ta pèrdè su esensia. Asina mes 20 muhé ta hopi, 20 muhé ku a Kompartí nan eksperensianan den e sinku siman aki. Haya hopi toolsnan pa den bo bida diario, kon bo ta manehá bo finansia, kuido di bo yunan, un mente positivo. So 20 hende muhé ku ta kompartí nan eksperensia i asina yuda otro. Nos a hari hopi, nos a yora tambe i awe nos ta sera e parti aki. E bedoeling ta ku ora pa prepará e dama Pa e bai buska un trabou. Anto kon bo ta prepar'é si bo no tin e skillsnan pa presentá bo mes, kon bo mester bisti, kon bo mester peña, kon bo mester presentá bo mes, dirigí bo mes na un persona, dun'é eye contact, kon pa shake hands, bo manera di sinta. Dus tur esei ta den e proyekto di Business Etiquette. Dus kon pa bo presentá bo mes korektamente, bon bistí, pa bo haña un trabou. Paso bo por tin diploma òf bo por tin bo skillsnan, pero si bo no tin e manera kon pa presentá bo mes e ta bira moeilijk. Paso nan ta preferá duna un hende ku nan ta bisa, Wou, esaki si ta e persona ku mi mester. Dus bo peñenado, bo no eksageradamente makiyá, no ta bai. Dus less is best. Biaha nos hende muhernan tin miedu di purba di man bisa hunga ku e make-up, pasobra nan ta pensa no e ta pa fiesta so of pa ora mi sali, pero no, e ta pa bo usa e tur dia. Entonces e ora ei nos a duna nan trukonan chikitu ku nan por bai trabou na un forma hopi representá. Pero ora mi bai trabou mi kier mustra hopi profeshonal, anto hopi sensiyo. Anto si mi bai un fiesta mi ke mustra un tiki mas Fuerte mi makiyahe, mi ke mustra un tiki mas sexy kisas, anto mi por hunga ku e make-up. E idea ta pasobra hopi biaha e experiencia ta duna ku esaki ta di e kuater edicion y e hende muhernan kier sigui topa, nan kier sigui haya mas charla, nan no kier perde e conexion. So, e idea ta awoki ku nos ta bai hasi un biaha pa luna ku diferente temanan. So esei ta keda den pipeline, e ta bini pa e fin pa dus pa e resto di aña y nos tin un mihor version mas cu yori ta bira e cinco edicion cu esei mi ta kere cu ta bay ta na playa. So keda pendiente, esei ta bay ta den september, e localidad mi ta kere nos ta bay playa e biaha aki cune.